guys, begulai aku Gulliver Thomas. Okey, jadi diatu kami benung shooting bagi kali yang kedua untuk lagu Ai Mata Hujan. Ha, lagu terbaru ari aku. Ha, jadi uh, yang pertama maya shooting maya tempat ya ba uh, pantai Trombol. Ah, dan yang siti gi coffee cafe. Ah, and then untuk yang kali kedua tu shootingnya untuk uh, kami ba MBKS ah, enggau ba jalai waterfront. Ah, nya ya. Jadi uh, shooting kedua tu untuk keperluan seorang editor lah. Jadi macam yang enda puas hati so yang ngasuh uh, shooting lagi. So kami korbankan masa kami untuk shooting bagi kali yang kedua. Uh, ngarap ke ngarap ke mujur semua lagu tu apa semua. Okey, jadi tu ah baka kita meda diatu situasi pun bisi ujan memesi. Ha, jadi dah ga lagu ai mata ujan tambah agi ga hari tu nyau memesi. Ha, enda pia ya. Ha, ngarap ke lagu tu uh, ulih narit ati kita semua ila okey. Pia mega ngagai kita semua. Ha, anang enda ingat kita aku pun bisi mega ngeluar ke lagu-lagu ke bukai sebedau-sebedau tu. Ha, iya nya lagu ke betajuk Aku, ha, da nya lagu Arab, da nya lagu Kempang, ha, pia mega enggau lagu dikerindu kita semua. Iya nya lagu Sumpah Danji Tua. Ha, nya ya. Ngarap kita semua uh, ninga-ninga lagu aku yang ke keterubah ya ke udah-udah sebedau tu uh, ngarap kita like and share uh, nang lupa subscribe sekali. Okey. Pasti SSP. Udah, udah lagi sekali, udah sebentar. Uh, aduh, gelap. Okay. Yes, uh, lagu Air Mata Hujan. It's a Rap. Okay, anak nak dengar lagunya. Kita nak dengar. Dengar. Please dengar.